durus, Ratu. Ibu. Putran Cokor Déwa rauh, Ratu. Ibu. Durusang, durusang, Ratu. Ibu. Aduh, udah dijahit nenek lain. Kamu kenapa? Ini apa? Aduh, Ratu, ada satu beda makanya. Oh, kayak lelakot ya. Tunggu di umur ngulah kedis begini dah. Siap-siap, siap-siap. Ale, ale. Ini tepuk. Uling panggung dadi garase, ben dadi panggung. Wayah gumi glundung. Eh, Lingsir sutra. Nggih, nggih. Bunga, bunga, bunga. Neso. Apa masalah awak ini? Sing serius nih. Mana man kayak apa masalah awak? Luar biasa, tepuk tangan untuk Menawi ini. Luar ya. Mula geluntung tuh mula gumebat. Kudang jelema tanem delodné. Di taman. Ya, setungkara mangkin tiang ampun aman, man parkir lah dini. Yén pidan bak. Pidan mau, Pak, penuh naé. Mangkin astungkara sami sampun uni Negara Gunung, mangkin ngibur bénjang mulai penganyar, bin telun tiang libur, punapi ngalih bin. Takon jana punapi bin telun bin ji. Hah? Nah, Ji tuh mikirin ongkos masalah gitu. Bayah kan. Ngelah DPR tuh, wih, inget yang kan penari-penari rejang mara. Mén Putu dengitan. Pidan nu SD ajak di Geluntung di jeroné gong kayon jani bawa manakan poloné. Udah beng lah panak mangga getong dua. Pidan inget uga nomorné inget gitu. Ini berdua tuh, kelas tungkara perkembangan zaman yang uling pidan yang di Geluntung nganti mangkin. Atun tiang kondén masih. Tiang sebenarnya nyantos-nyantos itu pidan itu. Terus ngurus tenaga surya kan atun tiang. Aduh, nika nak nabe sekala nika. Nabe ane ngurukang tiang dados paragina bersama almarhum Pan Godogan, mulai dari konsep di Geluntung, angkal ada cas cis cus, dija ngalih montor dadi kantor. PW itu. Yen biasa nelpon, "Bapak, saya mau ke kantor." "Nak, biar kantor saya ke Bapak." PW itu, Bu. Wih, aja nang untung. Keto gumi pidan karena bersejarah. Siapa yang berani menggunakan tenaga surya pertama? Ide penghargaan juara satu tingkat nasional. Luar biasa. Nyukuran padang, topi misi tenaga surya. Wih, hebat tuh, gelebeg misi tenaga surya. Asal liwat kamu cerut tenget rumahnya, liwat tuh hidup di dia gitu. Makanya niki yang tiang mau nyatuang gumine yadnyane luar biasa. Nyidang mayadnya cara mangkin, nyidang nangelang yadnya cara niki, kan luar biasa. Napi mawinan? Karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang di Geluntung adalah modal awal lagi. Tonggak perjuangan di umur kang, dija lampu pang kebiak-kebiak kene tuh. Hukuman tegangan kan tuh, oh, model-model lampune. Wah, dija kebet ya di panggung, wah, karpet di belakang, cek masepuk kabune. Tiang domone niki jujur motah pergi di belakang bene teko. Kalian tipat. Sate, sate. Kalian. Terakhir nasi kotak. Teko niki nasi kotak. Ah, bawa mulih. Gitu. Ini jani yang makin siap-siap sirap selidan, bukan niki semengan sirap. Bukannya mau orang ke jumah, bukannya ngide jatah, ya kurangnya pengoreng taluh di pon. Terpaksa taluh ragane semua cuma. Tapi nak ngorang yadnya, sangkal iraga mayadnya di Bali niki, semudah tiang matakon, pang kuda ke salon, pang 15. Anggap ke salon 70, 100 bulatkan, kali 15, 1,5 juta. Konden panak mabelanja. Konden kurenan maceki kalah ping lima. Nang menang ping lima, kalah ping lima. Ingas betul. Nah, kalau yang pikir-pikir setiap yadnya pengeluaran kita di Bali per orang hampir 10 juta. Tapi sing masuk. Adi ini kengken, sing ada nak lacur ulian mayadnya, sing ada nak tiwas ulian mayadnya, iraga lacur, iraga tiwas, ulian iraga merasa sing lah. Makanya tapan yadnya kengken, de mapi lacur, yen iraga sugih, de metapa sugih, yen iraga sing mampu. Ke yadnya, begitu jumah jangin, iki trepti, suksema, acungi jempol, luar biasa. Di tongos len kadang-kadang cerik-cerik ngaba laser. Iki sungkara ten tiang jumah di Tanggung Diti ampun terapkan tiang pecalang tutup, stop dagang laser. Bahaya niki. Lebih bahaya dari HP. Tiang wenten timpal pergina senter tak gitu. Kayang jani masuk rumah sakit Bali Mandra. Di bypass itu Bali Mandara itu maksudnya. Karena bahaya nih ya. Makanya kurenan tiangnya oren tiang. Kurenan tiangnya mayadnya kan niki ngusaba desa panakne paksa ke pura. Makanya di belakang nak cenik pisan niku tuh nembe ngledek kene, "Bang, bang, bang, nak cenik, ampun ngatur." Ane biasane raga pelene api ngatur panak, panak cara iraga. Coba nih sai. Kurenan tiange be panakne kan mapelalihan, paksa, "Ayo ke pura, nanti dimarah sama Tuhan." Tuhan cen marah kata. Panakne mapelalihan, paksane ke pura, "Ayo ke pura." Bah, ana pisah muliang baju, baju begitu saput kamen, begitu udeng isi bunga merak. Bulun merak tuh bunga merak adane. Sing lah bulun merak, bulun bebek jangan. Ajak ke pura, "Ayo ke pura." "Ndak, ndak mau, ndak mau nak cenik dah, ndak, ndak mau, ndak mau. Ndak, ndak. Ayo ke pura." "Ndak, ndak, ndak." Besing, "Ndak. Nanti tak beliin mainan." "Iya, iya, iya." Ajak beli mainan, seken botak nih uling jumah mainan ke di pura. "Mak, mama ini jangan laser, ndak dibolehkan itu. Ya, itu pistol itu." "Ah, yang itu." "Ya, ya, ya, ya. Jangan ditembak temennya ya." "Ya." Kita nak mesaut bungutnya sih iya deh. Yang penting beliangan ke di pura untuk tak adik gua pistolnya nih mesti taruh cek-cek tuh. Nas timpalne gua tembak di belakang. Puah! Kuang keras, kuang keras. Konden. Tentu bos keras. Saya mau kesiap dong. Ini halus deh. Malah halus deh. Wah, kita panak neng ngelik tuh, langsung jimpit. Bangsat, cai, cai nakal, kamu nakal dikasih tahu ndak nembak. Jangan nanti barak pan panake tiang, nah begitu kayak ngene panake kadang. Ini mah nakal san, engkén timpalné tembak to, Dépa tembak to, nyén nembak Gedé to. Adi tembak? Pistol lah ngono, Pak. Nyén meliang? Mamak. Nyai lengeh kaget dong. Pistol beliang panaké nembak, coba martabak beliang ngamah panaké kaget. Ini kadang-kadang iraga salah memberikan perhatian. Makanya inilah tujuan iraga nih, mayadnya itu adalah sebuah momentum untuk memberikan cikal bakal budi pekerti dari anak-anak. Bukan hanya ritual yang dipentingkan, tetapi perilaku sosial yang diutamakan. Nah, untung niki madué Mbok Nuning, angon DPR, asal Geluntung to. Buat di Geluntung niki warga Astungkara to. To paling DPR paling ketat to. Jak dua, jak dua ke pura. Milu nutup panakné to. Makanya mani ngelah panak lekad ples I Madé Ngusaba. Ya aget to karena madué DPR adalah memanjangkan tangan karena beliau dapat hibah langsung, tet, 500 nih diberikan. Bantu masyarakat makarya, astungkara nyidang terbantu walaupun wandulan belum puput. Astungkara ji, melaspas wandulan, cek kontong mas harus tampil. Oke, deal? Iya, iya. Nah, plester nama lu. Sing plester nyen kujang, ngigel beten tiing gitu rangap. Astungkara, nah, makanya mangkin danu nak sica sareng-sareng biar diringankan, biar lebih dimudahkan, yadnya nyidang ngamargi raga ngrasiti, ngalih pangupa jiwa, ingetang, yasa kerti. Sira ané mayasa kerti, bukan hanya iraga sareng sami, sang pamuput pun harus mayasa kerti. Karena konsep yasa kerti ini bukan untuk iraga doang. Yasa kerti koné pang sing, iraga munyi kasar pang sing, tewake sang pamuput harus kita. Sing dadi mendoin muput to. Bingit to, makanya tiang dadi ketua panitia karya cuma jekonyo mancang. Kayangané muput mancang, aduh, ten dados muput ping pindo niki karyan tiangé 35 tahun. Asal muput ping pindo, wong. Yasa kerti nih. Kenapa kita bersiap-siap untuk segala sesuatu, jangan sampai di tengah jalan ada perubahan yang menimbulkan sebuah kekecewaan. Lan bareng-bareng ngrasiti, yadnya sampun mapaletan, punapi antuk ngelanturang yadnya niki, mayadnya gampang tapi ngelanturang pang gumanti sida ngelanus, to wani kéweh. Lan bareng-bareng jaga jauhnya. Jadi, uling lone kanti gadang, kanti coklat. Oh, abu niki tolong dipertahankan nggih. Ki adanya gumi Geluntung sing kuangan bok. Onyo dagang sate, woi, duur-duur tembok jedah. Do sogok tembok nyen, Bu, ya. Ya, timpalé beten tembok, kita temboknya. Bersemangat itu. Ning ngelah nyama, ija lakon tompel, pel. Ring segong, apa dah? Sir? Eh? Adung. Adung. Adung, Adung Abdi Budaya Aliansi Desa Adat Geluntung, Adung. Aliansi Desa Adat Geluntung, Adung. Geluntung Aliansi Desa Adat Dungang. Adung ya, pang nyak adung, pang nyak cara munyin gamelané, menekep lan bareng-bareng tekep, Guru Drona. Guru Drona di belakang itu. Keponakanku. Nggih, ring penabuh? Oh, sebuah kerawan, sebuah kerawan. Iya. Bel, gamelan angklung, Bel. Gompel. pengedit, tiba-tiba sakit gedé. Eh, lihat, boy. Cang orang ci mai, orang ci sakit gedé, kan? Eh, lihat, ibu, bu. Baik, kan, ibu mai. Kan kita pasang kait tumbak kait nasi doang. Kang Beno kait ngigal mai. Jangan kau marah, Arjuna. Krishna akan datang. Dija ada Krishna di dalam cara Sun Gokong ini. Lihat. Eh, bojog, ibu, eh. Calonarang, jani, kada jani, dua dah. Siap. Hei. Nggih, ha. Enak-enak saking Purwa, saking Purwa. Margiang, margiang, pengelukatane margiang. Sane makta kebo, margiang, duur, kebone, margiang. Kebo pada duur. Ke Purwa, ke Purwa, ke Purwa. Ring sor ngayah. Eh, bojog, Bang. Mula kene ini tadi tabahan mula. Eh, ibu kan gerang lah, gae. Tanda aja ibu pamukuh. Ayo, Bang, gelar sangu. Bang, gelar sangu. Ya, gelar ora tau. Luwung ya bolon, boy. Bungut benyah, sakit gedé. Cang idup-idup gamel angklung. Dia bisi garap ogoh-ogoh. Dija man tambah misi luluh mesti so. Sing ngamar sih. Cita aja tambah kene, kloset ini kuning warna. Eh, kloset emas. Kloset emas tuh si nama. Apa kloset emas ini? Cang baru duduk basah aja sakit, mau tinggal kuning, mekelet gitu. Langsung ajangan dah. Ini kuning-kuning tuh nak lekat kene, bro. Tuh baru dingin gitu. Beda aja ben aja melaku deh. Lo kuning dajan berkat di tengah kerja. Bisa gitu. WC sulinge. Wah, yen WC sulinge, sing dadi ngawak ngencah. Makanya pada. Ah, pelih ngencah to. Yen WC sulinge hanya sulinge dadi ngencah di kloset mawarih. Yen ciwak ora mangku beten kang wang. Masih mending dini ngelah WC di jumah ci WC sing ngelah. Tumben cara di pergina puan ngencah nak ngencah. Maksudnya kan? Mun di pura dalem sih kami kan medal betarone cam kita ngencah ngencah. Bisa ngencah dikit, Pak. Be, ini ada selesai, Gus. Pak, bicara dai. Be, wale, bungut, Ki. Be, gigi segede, Bu. Eh, malah munyi dia gede, jahe, luwung dia gede, Bu, eh. Langsung, Wah, kan, wale. Di samping mobil, di petang-petang, jangan ngencah, kene, kampus sing tole zaman jane itu bedek ngencah, nak ngintip, tuh. Pengen. Ngencah, cak kene, mau ada pesut, cek, Pak, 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 Pak. Jadi, Pak, Pak, Pak. Mau kipak-kipak, cang, mau tole, sampai kene, ibu-ibu nyangkok. Gue dulu nih bakat di sini, cang. Agen marah keceritaan, lo. Sini melengah. Makanya jadi, titiang ngatur suksma niki, sampun injih titiang ngatur ayah, malih niki kan niki, sampun niki, dan niki. Ini, Om, Santi, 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 Om. Eh, daripada rago kali ini minyak. Kali ini rago kali ini jam 4 nih, ini mulai. Bener dong, oh ya. Kau rema kemit. Terus what? Iya. Dia bayar sih, Nen. Dia anom di dunu. Bener? Bener, ngoyong. Bener, yo. Kita di Tabanan, di Gluntung, Kota Wanci, apa aja acara pidan ulang tahun pemuda, ngigel. Jadi di ini, ngigel di dalam, ngigel di lapangan, ini misi udan angin tuh. Aduh. Konser misi udan angin tuh. Ngigel, pokoknya ngigel. Ngigel luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semua. Ya, hebat. Ini mana cang demen masyarakat ini, wah, penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Betul lagi. Eksekutif. Eksekutif mau kursian. Kelas VIP. Mau jujuk. Kelas lat. Selat tembok. Wah, kira mangku di pemios gitu. Sing mantongos lah. Abu Bakar Basir mabalih kéto. Ya. Oh, dia Abu Bakar Basir. Awak kita pemimpin sekegong dong. Abu Bakar Basir. Kalau ragané gedé ternyata giginé meték. Karena yang ada sanksi nawang gigin ci ulung. Tapi hebat nih pemuda luar biasa. Mau melestarikan seni budaya nih luar biasa. Makanya Sekegong Adung. Sekegong pokoknya kayang nih, cang demen nih. Kreativitasnya luar biasa. Keluna aja ke Gianyar, kecekik cara si jauhnya. Rasa aja gendeng tuh banci sakit gedé seorang. Bungut banyak, sakit gedé, nya, nya, nya. Jepang ikelung seduri hidup-hidup kamu lang. Nah, angon praktek, kaget mati. Apa? Kaget mati, mana itu sing bingung. Maksud si ngomong ya? Digelundung lah. Raga meyaknya kene dasar apa nunas ijo pang raga selamat. Dini ci ngomong kematian. Lo omong kematian raga pang panjang umur, nak tau tujuan anak meyaknya do wanyi. Nunas ijo, nunas ide ijo gedé, banyak gedé, begitu banyak banyak, ya banyak bahagia, semua akan panjang umur. Itulah tujuan anak meyaknya. Makanya jani raga ngibur semaksimal mungkin. Makanya raga ngibur sebenarnya tiap yadnya niki selama rentetnya terus dia telokono mas. Sing kayaknya kayak nutup karya gitu. Si sekon niki, Pak, dia nak kano liu aja lah. Nah, ulah-ulah nah. Lah perlu meyaknya dong, no mas ki, Jin. Yang nak magenep bisa, nopéng bisa, ngewayang bisa, ngemangkunin bisa. Yakti kompor mayat ngelah. Bungut si bekudus. Buka usaha. Sing. Jangan demen ke ibu-ibu nih dini sih ngemateng cokor aja. Kadene mejemuh di pasir. Sakit matematik. Hah? Kéngkén, Bu, kéngkén niki pedicure. Nggih, pedicure. Nggih, cek kukuné anu. Gigi sebelah dia kena. Kena. Kaun bulu. Ini sing kan bukan bulu, cingangan. Eh, bodoh sing kaun bulu dah. Apa? Kobokan. Halo, jadi macam kali ini kan. Jelas demen. Iya, gitu. Ngebayah dah kan. Apa orang si demen? Sejak tahu kan kena. Ini kan beberapa ngalih bondres suling 4 bulan. Ya, karena nasi gap, bahwa yadnya gedé pang maan terhibur masyarakat, kalau nak mawas kan untuk kali pergi no. 4 bulan bingung masih jano. Hari ini. Tanggal mone nyidang, sing nyidang, Ji. Tanggal mone sing nyidang, pe tanggal kuda nyidang, tanggal mone nyidang, nyidang. Nah, tanggal mone tuh payu gitu. Makanya biar nambah karya jani. Udah nambah nih. Nambah nabukan nih besuut sebenarnya. Dalamnya lagu panglagai tuh. Terima kasih dah jajan nom. Ini mau kuah. Jauh dia yang gitu. Itu semua ya, nom. Cuman batu kok negara. Tapi jangan demen sing ulian manté sing semangat masyarakat ini luar biasa. Nepuk ibu-ibu luar biasa. Dijo ci bengalih semangat kéné masyarakat. Tuh di alas kedaton ci. Iya. Nek nang jepun tuh. Mabalih nasi ngidang. Tomo sebab gedé masyarakat nung liu gitu nama balih. Gus, demené hidung ini mau bio sama bio sama nih. Lah ulung nih. Ya ulung gue cara kéné bungut gue sih. Eh, semangat semetone ini. Semangat. Makanya nak, yé, nah kéné udah nyangro yadnya, kudang bulan nang nyangro yadnya. Kalau panitia sigap, petawan kenyal pang mani, pura pang sap, ke kenyal, irago jene dini. Kalau nih nah yadnya nih simbol nah, yadnya gedé mesahat begini. Cuma jangan biar ya, cenik mesahat masih. Tadi bisa kena? Buruh. Maksudnya? Terus ngayah tuh. Ket nas nih semangat ngayah, ngayah, ngayah. Ah, nih boci bisa ci orang naluh tuyuh. Kalau sing menghargai naluh, Bu. Bukannya sing menghargai. Bukti ini ci maro, otang ci jelék kurang ci diap ramai. Ya jang lah kurang sing deh yang otang jelék-jelék ini. Kenapa? Buruknya dia adalah buruknya saya karena saya mencintai dia. Kok tepuk tangan kan bulu nih? Eh, Bu, saya aja ngotang jelék kurenan. Beh, kurenan tuh bana pistol bianyi sih memang. Coba merabak biang ngamah, ya mau kita Cina aja panai. Iya, udah nau. Kajian kau di mau. 9 bulan nak ngenong panah cici, belah lo ci, gitu ya. Melihat nak milu masih kapa-kapa gitu. Iya. Au, au. Sing milu, sing jahan dong. Nah, cang, sing kéto, sing. Orang cang jujur. Sing dia jujur, masalah jujur, jaga harga diri. Lah, embati deh. 9 bulan nang ngandung bana ci lekad, dia ci ngembu. Paling angkat ci ngéng ci jadi kéto, Pak. Bangun, Pak. Baru ci kéto. Sing cang ajak kunang kija-kija nak tetep mata kunang. Dija ada sih. Di ke mall, ke senggol, pekan marga tuh biasa dah kan. Aja ci ke mall. Yén cang ajak kunang sing cara ci. Ini. Ajak kunang mau belanja mau di. Iya, nah mau ani nyén dakon ci kéné, Bo. Mama mau belanja mau deh baptis. Pak di parkir ngoyong nong lek itu. Cang sing. Cing ya. Ajak kunang gelut. Dia pernah ramai. Ramai di senggol Tabanan pangkat kan bolak-balik. Romantis sih. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Kok tadi menggelut? Pintu lébang magenep beli tuh. Si mula timbal hantu. Apa? Dedemit. Sing mula demit kadang-kadang cang ajak kunang jujur. Ingat. Kunang cang cang cerek kambing. Kambing kan? Apa beli ini? Apa tepuk ini beli cerek itu sandal api panas beli di sana. Itu sandal api panas. Ini yang tebel ini. Api panas. Api panas. Masalahnya meli sandal bani ji sama meli canang metawan bangku. Maksudnya ingat? Meli canang di desa tali metawan. Coba aja pikir, udah canang yang buat tuh. Di desa cuma canang nak. Mi canang cenik-cenik kéné tutuk ini bukan aduh. Aduh mau baca bedik-bedik. Mana banjir mana? Tadi lamis si bungut sih, nah. Nak lo tuh belum kéto ya, nak lo tuh wajib ya metawang ya, nak lo kan di seman metawang bisa mencret 3 hari. Sing masalah dia 500 seman metawang. Mana 500 berapa? Yes, ketemu yuk. Masalahnya canang tidak sekali tahu aja lima kali kuda sana kan canang man bati. Oh, yang itu setuju, Jan. Yang aku jujur kadang-kadang ada nak. Belum ada kurang ji. Jok meli apa dan meli saté bano bujuk-bujuk bungut yang outside. Jok meli bakso nyampur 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 bungut kayak metel-tel kan di mihone. Jok meli kuda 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 deh bakso deh. Jadi sebelah tadi. Nah, nah, apa susah deh? Coba meli canang, juri canang besar nih. Bah, maju lima kali nih. Aduh, canang ini bungut ini nih. Bungut bungut sih, nah. Cang gedeg ya, cang gedeg aja kunang. Ore naik. Nyai sing noliang ibu, nyai nyén nyai. Nyai kunane sengap. Mah, ning cang demen nih. Jaga harga diri nyén sing nawang sengap di Bali. Lo kadi. Lo adi. Kunan adi pergina. Nih bener nih. Jek meli canang metawan, canang metawan tiap hari somai ngomongan tentang yadnya di. Nah, nih bener nih. Nyai sing noliang, kamu lihat apa sing bugi si canang apa? Oh? Kamu lihat apa sing aku tong? Meli pak dem metapa sugih ya mula lacur ya mula lacur ya mula. Nih wong nih nama yadnya. Bayah canang laki bayah. Bayah. Bayah dasa nyai sontok maksudnya. Ini sontok aja naik. Dasa bayah. Mau udah bayah. Bayah kelas lagi dong. Canang aja udah. Dasa. Bayah sih. Molas. Tepuk tangan, Bu. Lagu sing main-main. Ibu-ibu ngelauko na istri, dong ngalih kurang lian kene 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 ini punah. Ini dermawan anaknya, Bu. Pang dadi contoh hidupnya. Kita ngelut cangap. Bejek bangga aja. Ini baru demen. Canang merenahkan dagang. Harus ini demen, Cang. Bayah dasa gitu. Au. Bayah, bayah molas, bayah molas gitu. Bayah molas. Boleh gitu. Mak bisi. Mesepuk bungut jam promo. Bayah molas. Eh, bodoh. Canang ci dasa sih, nyemak ci dua, bayah ci molas. Moh tau, pitu tengah dana bayu. Daripada lima kali. Ah, ci sera bangang sera tunu ci. Meli sera cang meli canang. Apa masalahnya? Ini yang ngorin pesu. Gue kéto masih kunci ke pesu. Ini binong pula ci pesu. Eh, yang jangan ci pesu ngawak ci. Percaya, Cang. Ning dia ci pesu. Apa ala ci pesu? Ya kenyang nih pikir. Ci kenyang ci pesu di kursi. Itu kursi anu. Oh, ngeclos kursi. Lah, mana cari nih, Dok? Oh, si B ternyata. B apa? Benyet. Siapa? Apa yang nggak ngerti lah Gus Mayatnya? Sing dong, cang otang kurang. Sing apa uyut ki sebenarnya? Sing nih. Masa ci, iya nguyur kurane, mayah dasa sing bah. Iya molas mayah, tapi iya manduo. Kapan tuh ke betul tengah? Iya masalah apa saya? Cang meli canang. Canang juga udah sih, jadi dasa. Jadi mang tadi lagi bayah ya, udah sing bah. Oh, benar, benar. Pabrik figur, bayah molas aku. Apa peluang dong? Bayah molas dua aja mas canang. Udah cuma. Kedua. Oh, Pak. Beleh ya mayah dong. Tadi kita aja. Eh, bener ya dua, bener dua asal ya mayah. Ini ada, oh. Udah ya mayah. Molas. Molas. Molas ya dua, bro. Pitu tengah. Oh, pitu tengah Bang Pindo. Molas. Mat, ajen canang itu dong. Tidak asal. Kok semua benar tuh. Sayang cang bingung ya. Itu cing kali benar coba lagi. Eh, canang ini tidak asal sih. dua. Mangké. Bena dua angsa, bena né pelih ya. Cang matakon jak ci. Inggih. Kuda ya maya? 15. 15 dong jak dua. 7,5. 7,5 pang péndak. 15. Man ajin canangé. 20. Masih mau bener. Kami udah bingung kok. Bingung, kayaknya bingung, kayak berat, bingung. Coba bener nih. Nah, aduh, ngap. Kuda maya? 15. 15, dong jak dua kuda ngap? 7,5. 7,5 pang péndak. 15. Ajin canangé. 20. Kan semua bener. Pelih. Tapi pelih wéh. Maya kuda 15. 15 jak dua. 7,5. 7,5 pang péndak. 15. Oh, kuda sudah ajin canangé. 20. Kan semua bener. Ini pelih nih, jauh. Iya, nyemak ben besik tau pelih. Mana, cang mau pelih, cang. Kelas, cang, kelas, kelas. Sing kéto, jang ci masuk kelas, wah, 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 wah. Ikhlas. Apa? Bongol. Ikhlas, tadi kelas. Aduh. Iya. Sing wang ikhlas ini. Masuk kelas sih. Apa cek ini? Kucing. Mungkin. Lu begini ubo cuma belum. Aduh, sih. Nek, sih, kan sebenarnya. Aduh, sih, ubo iya nuduh. Seka go toleh nah. Seka go, seka angklung di besik adung. Aliansi Desa Adat Geluntung. Kenapa ada angklung, ada gong? Kenapa? Ah, ada pelog kelawangan serindu, apa? Ada kada madan semara karawan ratih. Itu. Apa nanya tuh? Apa sih nama tangan sih ngerti sih dia? Besok nih nama tangan, jangan sih ngerti. Pelog tuh simbol ané madan semara. Yén munyin pelogé kan? Neno neno nang. Munyin pelog. Pelog. Yén munyin sléndro. Neno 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 neno. Neno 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 neno. Nyeng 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 nyeng. Siap ya, siap. Apa sekarang kita? Apa bunga cing onyang anying onyang anying? Terus ngerti? Mana anu angklung gitu? Iki munyin angklung. Nyang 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 kenyang nyang nyang kenyang nyang asing nyang kenyang asing nyang kenyang asing. Coba aku nih jadi pura nyang kenyang nyang nyang. Nyang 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 nyang. Tabuan. Nyang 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 nyang. Tabuan. Nyang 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 nyang. Tabuan. Nyang nyang orang tuh. Kamu tabuan. Gak ada anak gendeng aja jak tabuan. Tuh ada sléndro. Sléndro. Pelog ya. Pelog ya. Sing si kempung mau kajar ya. Tuk tuk tuk. Sing tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 oh. Tuk tuk tuk. Mana kita udah kerama Banjar di apa di Banjar sana? Iya. Ada apa seksi Pan Yanto ada. Oh, seksi Pan Yanto apa seksi kesenian? Seksi konsumsi Pan Yanto dan kan PKK ngumah gelas gini. Oh, iya. Oh, kemon kemon dek, kemon dek katu nyen gitu, kemon dek gitu. Ini PKK. Oh, gitu PKK. Gini, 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 gini. Ini ngumah gelas nih Pan Yanto sedang ngumah gelas PKK milu meselo. Milu siap beli, milu siap beli, milu ngumah gelas. Kemon dek, kemon dek katu nyen katu nyen gitu. Iya, Cang, itu pesan saja mau di Pan Yanto. Duh, aduh, ada cicang Katuh nyen bakat tuh nyen nak engal-engal tak cicing ngomong ngerti munyi tabanan. Katuh nyen katuh. Katuh nyen katuh nyen. Katuh nyen katuh nyen. Kemon kemon katuh. Ulung gelasnya maksudnya. Oh, Pak Homo. Kata dia, kata ulung deh, Rai. Katuh nyen katuh. Katuh nyen. Nanti nanti bahasa tabanan. Nyari bahasa di lumbung kan gitu. Iya. Oh. Ada gini dah, ada nyo dah, Bang. Ada sih di mana, di mana? Ada rengesin nyo, ha? Rengesin nyo, ha? Rengesin nyo, ha? Rengesin. Maksudnya sing ngesin, tengesin, tengesin nyo, ha? Nyo tengesin, setelah monotan nyo. Nak mula hati-hati bahasa. Oh, iya. Iya, deh. Ngelit ding. Apa tuh? Ding apa? Ngelit ding. Oh. Keramitan tuh. Ngelit ding, ngelit ding. Ijo ni dia mau tebal juga ini kedung. Dung apa dung? Wong. Oh, beliau juga tuang ada san. Dung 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 dung. Memang unik, Bapak lebih unik. Berbagai macam dialek dan ya, ini daerah marga, daerah ini patut. Tapi yang ini kan aja bahasanya. Ya. Bahasa marga dulu. Ingat. Pas bahasa Bali mah. Bener ingat. Apa? Gitu. Ya. Oh, iya tahu mana mau aja Pak Totai itu. Oh, marga dong. Pak Totai, aja Pak Totai. Mas, mau Pak Totai, aja Pak Totai ya. Bener cang dunian takon, bijang, bijang cang didau. Mirip, mirip, mirip. Mirip ya cang. Mirip, mirip. Nah, uling di Sembung, bilang. Oh, Sembung. Sembung, Sembung uli kangin. Uli alas Perian. Karena alas Perian itu kan ada semut. Iya, iya, iya. Bu, sebentar, Bu. Udah, Bu, mereka, Bu. Yang kedua, yang kedua, yang kedua. Eh, kalau banci, sama ngai gending, cang, kan, ya, gending. Lingah saja ini, cang. Lingah ditu ada cuping. Oh, mau kerapit kan. Beda nak ukana dini Calonarang, eh. Oh, ada gitu? Karena apa nih, pang nyidang parkir, jauh parkir. Oh. Begitu, dini parkir itu Calonarang. Oh. Itu bidan. Mungkin. Buat sing nawang, pasti. Eh, di dalam nas ring, segegong. Aduh. Jalan, eh. Kan jalan nang kelot, eh. Nunggu motor, motor. Ini jalan setapak ini, nah. Oh, tembus di Margarana, nih. Margarana tempat perjuangan Ida. Perjuangan Ida Betara. Gusti. Nah, nah. Di Supak Uma Kang. Di Supak Uma Kang. Supak Uma Kang, kan. Eh, sing alih perhatian, sing bedawang, sing. Ayo, ayo. Kita tambah wisata. Hai, Panjawa, jumenai, sumber, jumenai, manusia, sebenarnya mau. Ini sing amat lalu kebus. Sing Belanda kita ngomong Panjawa, jumenai, jumenai, pemegang, pembangkang, semua. Lawan manusia. Nah, mau kata munyin betul. Adi ngordo, sih. Ngomong kan. Tinggal. Nah, terus, coba enggak? Bo. Nah, iya. Ji, banji. Ini yang Jadi, Unas, ring, segegong, adung. Tahu balik semua, tahu. Unas, beramalang niki, ucit druene. Cecol wing bir, jangan mengang ngecong, cecong yang nyong nyengir, jangan gede. Gini, Bang. Sing seimbang tukang kendang. Berat sing kukuh sing. Penglayang bahasa Inggris. Ah, suksma, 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 luar biasa. Aduh. Ini besar. Lebang cang dini. Hah? Mone sugih gumi, saya ada kipas. Wah, kipas, orang kipas. AC ada. Iya. Angin cari maksudnya. Tenggelam dong. Nah, dingin ini mana? Iya, iya. Ada. Iya, dia lanjut dong. Lo kan? Ada. Ya, Mas. Mengali ini menjaket itu gini, ini itu. Kan menjaket. Jaket cengklap lu, cak besu. Oh, ibu-ibu menjaket, jaket. Wah. Bu, dingin, Bu. Nih. Nanti nengke. Nah, ini. Udah biasa, ngin. Nggih, wau rauh serokan. Pokoknya niki kalih. Udah wénten. Kalih. Milu, ya. Eh, alih dulu, ya. Bapakné jadi ke bapakné. Panjang gua, matakon gua. Kecil bapakné, Bu. Buang, buang, buang. Oh, jauh, Bu. Hah? Orang mulai, Bu, eh. Apa Amerika, Bu? Yang pidan uling tahun 9. Keduanya nih, Kak. Cang pidan uling tahun 2005 di Geluntung, man, sing kunan ini. Jeneng ci jelék. Sing jelék, karena cang mau man ngorang itu kan pas ngigel di pura. Ngene jelék-jelék di ini sekali. Di pura pusat angin tuh, orang menang angin tuh. Terus, tepuk begitu, pas kan mau belajar nopéng bidang pertama. Di pura sih belajar. Di pura melajah, di jumah melajah, ngentut ada nih. Oh, sing, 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 sing. Yang kau ada borak aja, nanya, nanya, nanya. Ini ada nopéng. Aku ngigel di pura pusat. Begitu sedang ngigel, ada bu ibu-ibu ngajak panakné, "Bu, iki okané, Bu." "Nggih," gitu. Nice. "Sing ngalih mantu, ngalih, tapi sing raga." Bu, Mana nah? Raga tawang jenengé jelék méné kangwang né kumam. Iya mapi-mapi to jeneng jelék nang kéné jegég. Jeneng jelék, kali ini jelék, panaké sih piret to. Dok gitu. Ngalih kurenan to kéngkén carané. Ngalih anak lo anak. Wéh, jelék kurenan to kéngkén sugih. Musuh. Berpendidikan, landung, éndép, mokoh. Aing. Né kéngkén. Yén cak, nak cara duduk to lho, Cak. Kéngkén. Yén ada ibu-ibu ada coba enggak lupa kita. Tapi, saya ini, ini, ini. Kenapa orang kalian nak lupa kaki terlipat ini? Ini madan tipe cewek properti. Properti teh, ya? Pintar menjaga properti. Kan cara ibu ini menjaga coklat nih. Iya. Lega, engkang gitu, mesti dekam dia, mesti goyang aku ya. Itu madan tipe cewek relatif. Relatif. Rela untuk diintip. Kan lalu nikah mau dingasih sama celana. Kemana tuh? Cek, cek cewek berdua dong. Ingat. Pasti bukan nih. Ingat. Di sini tempat lahir beta. Mau gelem sih. Nah, tapi kan nak nutup ya, nak nutup karya, makanya lagu ini ngibur, Mas. Nah. Pidan di utama mandi, di Madya Mandala, itu khusus tari-tarian aneh. Karena hidup bertahan apa pertiwi. Pertiwi, begitu jadi karena ini bali-balian di jaba, makena magending, makena konser, bebas. Bebas. Makanya Ngending sih, Ji. So. Ngending apa? Lagu Bali. Aneh ngending. Lagu pop. Seken. Lagu nyén. Iya, lagu pop. Bener nyén. Lagu pop Bali. Bener nyén lah. Ada penyanyi Bali ngelacil belengnya. Kapan liu penyanyi Bali? Nyén dong. Manik. Manik. Sumilir angin mesabet. Kan ada nih gini, nih gini, nih. Lawar kelungah, lawar. Nah, gitu. Paling sing laku. Ayo, magending dulu ya. Weh, ini sih. Lu gedé, Man, jeng. Moman milu gedé. Weh, penyanyi Tabanan yang terkenal, kan, gini. Ajuk, ajuk cicing. Dini. Jejak hati mula. Cicing adi galak-galak. Muda, adi tusing nyambat. Cuma adi liu ngelah cicing galak. Tengok, tengok cicing adi ni. Galak-galak. Duh, kagum Wira Suto. Wih, sing nawang, ini lu, ini nawang ini gede kan? Coba. Ini nawang ini. Yang penyanyi uli Buleleng mana, Kak? Bener nih, Nyén. Anu tuh Bagus Juari itu dah. Bagus Juari. Wirata, Bagus Wirata. Cingken. Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Oh. Si, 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 si. Ada Cing. Bagus Juari. Ini dia. Ini Cing, Cing. Bagus Juari dah. Judulnya apa? Salep-salepan. Ini, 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 ini. Hari ngigel, beli ngibing, gila-gila di sisi. Sama tuh gendeng gitu. Bagus Juari lah. Judulnya apa? Salep-salepan. Ini gendeng nih. Hari ngigel, beli ngibing, gila-gila di sisi. Bocok nih, boy. Ini orang ini. Apa Gus Juari? Gus Jody. Apa orang ini judulnya? Salep-salepan. Salep di bengkol lah. Apa di bengkol, salep? Ada ngigel, beli ngigel, beli di sisi. Terus saya mau gendeng ngedane. Apa? Ngendot tuh. Ada sekarang mau gendeng, mau gendeng masih. Bisa sih dong. Bisa. Nah ini penyanyi nih dua-dua nguning. Sekarang ya. Ini, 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 Bu, Bu Sutar. Iya. Uling Bangli. Hah? Sutar. Oh, Sutar. Oh. Bang, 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 bang. Nam, lali, lali tuh, lali tuh. Ijo. Hah? Mana, bang, bang, bang? Mana? Nah, hah? Mama, mama, bukan ibu. Kok bajumu kuning-kuning semua? Kayak yang gelimang-gelimang gitu. Nah, mana, mana, mana? Eh, Aduh, tujuh apa nih? Iya. Sama juga sih, nenek, ya. Sudah, main itu. Nah, udah saya hitung sih, nenek. Oh. Emang gending, Rek? Nah, nah, ngalih posisi. Udah, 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 udah. Bom lain, Mas. Eh, liwat kan di bawah intro. Itu nama siapa tidak? Lale, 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 lelo, lelo, ngitung kok. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, kaon. Anu, berarti anunya ada, ada, ada. Oh. Oksigen. Oksigen apa? Jumun men, Bok. Once again. Karena si asma nah oksigen. Oksigen apa ke kayu mas nah, sih? Kayu mas apa? Kono periksa tuh. Puskesmas. Ci, batuk, Ci. Bisa kenal. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Lu bedu, tak bedu. Salah mati dong. Gitu. Tek, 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 mulai. Oh, ini ya. Hah? Mas, tidak pakai melodi, Om Lek. Tek, mantap, oke. Ci dot milu mau bergabung belum nih? Ini kagak nancang marmer bin sih. Pahlawan ke-1627, Ci. 26 liun itu. Oke nih. Udah, udah, udah. Barang, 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 barang. Barang, iya. Bang, kompak lah, gua. Semeton dini kompak, kita mau jadi bahasa lah, gua. Ngatur aja, begini, guys, ini kompak, nah. Ci bet satu, bet dua, cang rep. Oh, jangan milu. Kenapa? Milu, jangan milu. Iya, ngeladung di balur. Sing, bang, barang-barang dah, gua ngomong. Nah, nah, nah. Nah. Apa, apa? Satuané pragat kerohan. Mangku, mangku, Dirta, mangku. Lo mangku. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Dia cing encak stres. Nih, nih, nih. Oyong, ini udah di. Sira niki sira. Sing ada sira. Aduh. Nyén, nyén. Nyén kadén. Punapi, punapi. Aduh, sing nganggo sang petugas ini. Aduh, seperti apa? Betara. Betara tawang. Sudah banyak. Eh, timpal tiang sopir, udah. Nih, iya, nih, iya. Awak kita sing liu sama takon. Ini belum lagi. Ini. Yang gini, Yudi Krishna gini. Yudi Krishna. Eh, itu Bayu KW ya. Bungut si Bayu KW. Nih. Itu Hari Kencana lagu tuh. Obi kesurupan tuh. Apa? Obi kesurupan. Obi kesurupan, obi kerauhan. Kerauhan. Nah, iya, iya, iya. Ini, ini, apa aja ini sih, ternyata iya, senawang. Ini, ini, ini. Ini kedua, ini. Dua, gitu. Wis ngorin kucit. Ya, oke, sing bisa. Ini butuh jamé bongol. Tarorariro. Dua. Iya, iya. Tarorariro. Dua. Eh, tarorariro. Dua. Adi kebalik sih. Hei, si boré jamé buta, jamé bongol. Ané ngorin buta, né dingeh bongol. Sing nyambung-nyambung. Nah, berarti dua. Tarorarero. Sing dua. Duweg. Duweg. Ngeduweg. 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 Aduh, aduh. Pakai yang sing senggol sing ngatur. Duweg, benang kan bener. Duweg. Duweg. Aduh, sing duweg. Eh, bungut can oleh. Nah, coba, coba, coba. Dia bisa ngoren. Kuasa nawang musik. Oke. Satu, dua, tiga, enam. Dija ci satu tiga dadi enam. Kali dua. Jangan itu dengar. Satu tiga kali dua sama dengan enam gitu maksudnya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadwane berangkat dulu. Ibu sing mai. Aji. Bener nih kan nih, Ci, barang kerauh, bener nih. Yén Ci kerauh kan, sing pada kerauhan. Sing ngopi, ané kerauhan, ané ijo, ané luluh kan ijo, ané ngoni-ngoni lebang. Encang kerauhan lebang di bojog. Kenapa ané luluh, Jo, eh? Kenapa? Harus yang kedua, eh. Eh, mengenai. Mengenai payu. Sekanan, sekanan. Dua, lengepek ngemanjang. Jelepang benang lén di song jauh. No, jan, jan, ha. Nah, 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 nah. Gara-gara itu mengenai kerauhan, ya. Main, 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 pergi, pergi. Akaranggon mabandang. Selap balik, selap balik. Balik, balik, balik. Ya, kan pergi, Bang. Eh, pergi, pergi. Nih, nih, pergi, Bu. Pergi, pergi, Bu. Nih. Beli tua dadi tukang gambané. Ini diajak, diajak. Galak-galak di sisén kalangan. Anak lén ning lasang jane. Diatur aja, gue. Ini aja pragat galak, ya. Apa sih? Apa sih sebenarnya? Wah, misi biu. Ya, ya. Eh. Ini, ini, ini. Nah, jangan kamu jongkok sana, nanti gerang dungu. Bu, ini di muka, di karpet, eh. Ini, ini. Ya, maju, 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 maju. Yang siap nih, sampun. Kan ini. Eh. Bengkok. Maju, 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 balik. Maju, balik. Eh. Lét, Lét, maju, Lét. Eh, Lét, Lét. Lét, maju, Lét, maju, Lét. Awak kan ada gedé sih. Eh, eh. Maksudnya Alek, ini dia, ini dia, ini dia. Itu giga. Orang itu maju bangun. Eh, itu ngawang-ngawang tukang bius tuh suntik bungut sini. Ini mah aja kayak gigi sih. Beda, main. Beda nak seken narik, nak cenik, beda jadi cok, oh, ngolah, Wak. Main, main, main. Om, sudah mam selamat, ya, sudah mam selamat. Oh. Empat. Sih, yang nggak dapat duduk sini. Nih, nih. Di muka, Bu, sini, Bu. Oh, mana si cowok? Betul, dah. Hah? Ini hujan iya, beda hujan pelor ini, kembali berjuang. Bailang hujan metis itu dong. Nah, begitu. Ujan mesriat. Ujan. Ah, kalau jadi gini, lan pang ada ajak menghibur ngalih luluh. Ayo, ayo, ajak ngalih luluh, eh. Iya, kembali. Oh, nak anu kita bawa serius, Bang, ya. Mas, kan? Nah, ngoyong. Tumbén titiang nepukin anak jegég. Aduh. Siap. Dong Déwa. Engkén. Tumbén tiang nepukin anak. Engkén. Giginé réngat. Iya. Yén gigi né man ngikih, jit nyi benyah, jit nyi. Wéh, wéh, gigi, hé. Engkén. Anjuk biasa kan, anjuk. Né ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Sekarang titiang anak. Pak, turun tuh. Tiga. Oyong, oyong, abang mau siap, abang mau siap. Bu, jero mangku. Maaf ya, sampun puput niki penginapan. Beda nginep niki. Hah? 18. Ke 17. Nyenuk beda niki. Ampun liwat. Oh, 18 é, wau nginep. Wih. Oh, jadi mara tanggal kuda? Mara tanggal 17. Oh. 15, bojog. Beda dua, beda dua. Nah, nah. Iya, ajin tanggal 15. Adi ampun medal niki penyejak, ya. Ini tanggal 18 ke Penemu. Maksudnya gitu. Enam. Enam bagi pula kerti. Ini masa berdua roh tinggal. Ini mau penyejak tinggal ngaliang tali ke kayak nyerot. Ayo, misi sing nyerot gitu. Iya. Ini penyejak tuludang ya. Masalahnya apa nih, mara nengok di pala bikin wang? Sing, ya, ini pas ajum. Maksudnya ajum kayak gini. Lagu dah ada nadi beteng nih. Nah, ini nah ngerti-ngerti nih, Bu, ini galak tapi nak baik. Orang ke, Bu, ampurongnya tiang ada, Ibu melingnya di sor. Bu ngerti, nah. Mana jang, jang, jang? Dia misi metimpuh. Apa jujur? Dia metimpuh. Udah jang, jujur, jujur. Jujur. Wah, kan badé suka. Itu sing caranya lanang sidang ya. Ini alat nih. Krek, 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 krek. Yuk, jalan. Tapi tuh brengsek-brengsek san di rumahnya. Eh, maksudnya orang kita kayak gen, ah? Sing orang aja mau jujuk. Jadi cang idih ke Cina. Iya. Yén ngoto cing aja cang biasa kedatang batur. Boleh jadi timpalé daun sing tepuk bom jujuk. Wadan kena bobot lenggah kan. Ijo nyi ngoyo. Ada timpal cang gitu. Ini matanya terus genep beli ajak keluarga. Wis sugih. Sugih. Nya. Genep. Apa biya? Lembu, wadah. Tago. Bulan tago. Ini ngeles nang. Kita bebas nafsu, nepuk kencang. Ijo nyi ngoyo. Hei. Ih. Hah. Ida sang sami, sedayang sareng saksiang nggih. Niki seken mabatis napitan. Gigi segede, Bu, gigi segede. Jika melempar jumroh tuh. Gegen. Hmm? Gegen. Tapi paling sih. Tadi gede. Seumur hidup, tomen sana bondot misi jeriji. Maksudnya kayak gitu. Berarti kene ini berjalan lu. Oh, patut. Deh, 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 deh. Si Bang Wade jagung mantet sih. Entut kene meger gaji ya. Iya, iya. Buat mah jeriji apa sih rungu sih. Gitu. Sugro aja gede sugro. Iya. Mangku nih. Nyén. Nih. Jumah cang ada jelek kene jero gede ada. Jero gede. Jelema romon gede-gede desa. Wah, ngomongnya. Ayo, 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 kesemeng kal kéné, kan? Kaget wong sedang dengok. Sing cang ngalih-ngalih dija sambungan batisné gitu. Langsung sambung batis kéngkén. Cara shockbreaker modifikasi batisné ngéten, shockbreaker tegetep bina palet gitu, cek langsung las kéné san, Bro. Cek kawasan kena. Jadi sakit lah ya. Tapi panas nih. Kenapa, sayang? Né mara cocok. Kucit sih, bangkung sih. Bedingah, bedingah. Né mara cocok, kucit sih, bangkung sih. Jangan bersedih. Kenapa? Biarpun kamu disebut bangkung terus, dan aku kucit, aku pun bahagia dia. Bahagia? Ya, mana penyabar. Kenapa ada kucit, Bli? Karena ada bangkung. Kenapa ada bangkung? Aku lahir dari rahimmu. Terus kenapa ada kucit dan bangkung? Perbuatan kaum ini. Ini lagi kaum. Ibu. Nah, kaum. Kejar. Nah, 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 nah. Udah. Ini belum melengah, udah wang kaum, udah ketunggen aja nih, Rai. Sing ada nunggu gitu kan. Kan, iya. Memunyi langsung. Aduh, beli, beli, itu barang-barang kita beli nyekang rasa kecewa dari nak lu kena, nah. Anu sebat, ada melengah, nemu gitu, jadi sini nak lu melengah. Melengah. Sing ngerti bener. Weh, yang nyone pragat, nyén kada jemlagat. Men nyén, Bli. Nak lo kan. Adi bani ngorang, nak lo. Orang aku kada madan tapi ini, anu makejang. Aja jahat tentunya kadangnya. Nak lo, ragu wani-wani. Iya. Suaranya tetaring, suaranya hebat. Terus coba cekil lantas. Ngomong sih, Mas. Sing sayang sih nak lo. Harus sayangan nak lo. Awak sih, Bi. Nah, ci dua ci nah ya. Nah, mertan nih nak lo. Itu dia kadang sih. Di kuping. Maksudnya? Oh. Di kuping jangan, di kuping jangan mertan. Berbahagia jani cang, cang mangding ya. Oh, mangding pop, pop. Sing lagu biasa. Sing bagus juaranya nih. Mana kok? Lagu spesial untukmu. Ah, tarik napas, eh. Tahan satu hari. Bangku tinggal. Raga lempung, maguliran. Ah, ini ada dua. Ngales mudun intara. Kanyo manis kemu madu. Bagus. Badannya nih kadi badan celeng. Eh, tanggilan lah, ibadah masih bisa, no. Nah, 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 nah. Rambut dendam sama ngemu rire. Susu nyangke. Luir juga denge. Nah, bangkit suba beli. Ya. Nggih. Apa bene? Siapa? Jadi dini ngejang pao. Eh, bungut cupet. Di malu nih kan luwung. Pao nih adané lengenan. Lengenan. Lengen, lengen. Lengen. Lajin mau panawang kesenian. Ini adané kesenian Arjo. Ini Desa Rai, ini Liku. Bagian-bagiannya apa? Ini adané Gelungan, ini adané Kuningan. Oh, bungut ci lamisan. Ini Gelungan, ini Kuningan, sini Langkir. Langkir pujut. Iya nih pujut samping nih pahang. Dan ini kelulut. Si kanan asa kanan yang nawang ati. Kan bercanda aja kenyat. Aja bercanda seken. Ini ada Gelungan. Betul. Ini ada Badung. Iya, benar. Ini kebaya. Ah. Paling mahal di 30.000. Eh, eh. Nawang, kan? Cek ci menghina, ci Liku cang uli Tabanan, asalné Gianyar nganten ke Tabanan, sponsorné tawang kebayané. Iya. Pokoknya, Man. Apa nih, Ngang? Nawang. Jalan Ngurah Rai, bebas di Tabanan. Nomor 51, 52. Buka setiap pagi jam 10 sampai dengan jam 5 sore. Jam Pasti itu jadi wong, Man. Taén, sing nyaman jani meli kebaya di 30.000. Apa nih, Ngang? Sing taén, 40.000, 30.000 sing taén. Anjing udah. 1 juta minimal. 1 juta. 1 juta, mana gulung? Sekarang, sekarang. Nah, ini dari kebaya. Ini apa nih? Antin. Ini kulit, ini ampo-ampo. Mana? Ini geledeng, ini oncer. Makejang tawang, kéwala dot cang tawang. Inggih. Man, ini apa nih? Nih. Oh. Ini jenis dah kunyi tawang, ini menem sare, ini dah kunyi tawang apa? Nih, ini, Bu, niki lamang, Bu, nggih. Nggih, Bu. Hah? Tapih. Tapih itu bedeng kamen dah, ada tapih. Apa ya tawang nih? Ketak bahasa rebonding, mbok nene. Apa, Gus? Oh. Lamang, eh. Oh, tenang jani nawang né adané lamang. Yén nyemak limané bo mai, mara lamang. Apa adané? Lamang. Oh, maparda lamang masih. Parda. Pradap. Mamote lamang masih. Eh, patuh. Mun di penjor-penjor itu misi lamang masih sama tuh. Ah, patuh lamang adané. Oh, ternyata mémé cai ngelah ini beringket kéné. Oh. Tapi bawa ya beringket sih misi mote. Men apa misi? Misi model bulu-bulu. Oh, apa adané? Oh, lepek. Orin nyaman nih, kejang lengah. Apa sih, Mat? Jane. Apa? Apa? Dija tongosé? Apa? Lepek. Pilu-pilu kan? Nih, Man. Lepek cang dija. Oh, misi lepek nih. Apa? Kobokan. Udah beli liu munyi. Cara bébék kuak, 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 kuak. Liu munyi ngobrol janji. Wa, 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 we, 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 we. Jungkang jungkring mencintai. Udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Ger. Udah nyai liu munyi. Cara mémén cangé cuma. Liu munyi mati mati. Jungklang jungkling mati dokan. Panang jungkling sing rumah. Aduh, sakit hati. Muda nyai liu munyi, cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Jumplang jumpling mengoncengi, tukang tungging menyirami. Aduh, pengit tai nyai. Ada nyai liu munyi. Yang sing bisa magending siap ya apa liu munyi. Eh, ci pas merenah kan cicing lah gending lawar. Lawar bunga, lawar rucah lah. Eh, ini sombong. Eh. Apa kegelah? Lagi dua, Gen. Mas, Mas Wiwit, lagu terbaru. Oh, nyada, nyada, nih. Adi, Adi Kumara. Sing, nyada pemain keyboard tuh? Mas Wiwit. Oh, Wiwit. Pengantin sih. Mana ini ada yang berkurang, saya tanam ibu langsung. Oke, gimana? Mana sih lagu apa dong? Ah, dari Adi Kumara. Oh, Adi Kumara. Susi Sawati, Susi Sawati. Lagu terbaru. Adi Kumara. Judulnya Susi Sawati, ada di Google. Adi Kumara penyanyi uli tuh. Adi Kumara sih namanya. Kan di Keponakan baru Karangasem nangis-nangis. Oh. Namanya Adi Kumara beliné Rere Angon, nah. Adi Kumara, makan. Oke, nunas saya tepuk tangan sareng sami. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Susi Sawati. Silih bungut Adi Kumara aja. Salondre, cang. Susi Sawati. Apa lagu tuh, lagu kiri-kiri ceriuyu tuh. Susi Sawati, Susi Sawati. Cang delon tuh gue becam kuning. Apa ciri-ciri ke bahasa Indonesia? Ada apa? Kita yang basang dunun. Apa? Apa? Dia yang basang, dia yang dunun. Ini Adi Kumara lah. Sing nawang lagu. Nawang gending aja. Hah? Ya gue nawang pang saling saut nak gending nih. Dawet dah nih. Dawet apa? Ane saling saut. Duet. Maman kan itu dawet. Nyang lu tipat tahuné gratis bubuting ama. Makasih, Mang. Ini Adi Kumaranya betul. Ini lagi kowe. Tanem cang hidup-hidup Susi Sawati. Ibi magending Susi Sawati, Mas. Main bola balik belek, ceritain belek, menyah-nyah gini. Aja timpal aja, Pak. Nyanyi, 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 nyanyi. Susi Sawati. Jangan. Kayak gendingannya, nah, maksudnya. Gendingné, gini, gendingné AA Sidan. AA tuh apa? AA, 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 AA. Anak Agung. AA, mana mi? Orang mi kayak. Di Indonesia, E. Anak Agung Raka Sida. Uli di Gianyar. Uli Gianyar. Bungut ni mesti cara Narto, udah mau zaman dulu. Gianyar ijo. Iya kan? Ada kayak, ada kayak gitu tuh. Gan jelo narang bener nih mai. Mana di sana? Yang yo kerauh demen macam. Ada, ada. Wah, pasti pinyak-pinyak. Ada kengken gendingnya modal nih. Aduh, beli, adi kemula kok. Kene suba aget dari Sukawati. Oh. Saling ngisi ada lu tuh. Oh. Isi Sawati. Itu tahu ya. Adi mesra kéto, ci jang cemburu, ban ci jang. Kan naik ya. Ayo, Mas. Oh, Susi Sawati dia. Sawati. Wéh, Susi Sawati. Emosi, jangan benci. Susi Sawati lu. Sakti. Eh, saya malu. Nyanot. Saya malu, nasa sing sakit. Lelem puyengan sih. Ini lagi sakti kan kita semua. Yo, yo, yo. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muaning lah tunangan cara bawi. Dugas nganggurin ibi, ila mapakéan seksi. Ya pelih ada anak bisa. Gimana, gimana, gimana? Susi Sawati, apa Susi Sawati? Apa sih nggak ada? Wah, Mas, kamu duluan lain aja. Kamu deket. Aku gede kan, ayo. Man sekana bani beli ngajak iya. Dugas nganggurin ibi, ila mapakéan seksi percis cara céléng Mbak Enci. Dugas nganggo pasnya umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Oh iya. Beli mai pakéan jani mumpung umah jani sepi, jalan jani saling isi. Ketuk-ketuk payan beliné jani nepukin li, li. Li lali, lu li lali. Iya apa, Boy? Eh, gimana nih? Siap. Nah, gimana nih? Siap. Nah, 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 nah. Sing bisa siap. Luwung goyang luli lalilu. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li, li lali. Eh, apa? Weh, kita pekat-pekat coba. Sing itu gendengné. Li, li, li. Lima nadi. Belus margi si beli. Beli beli jumuning jani tiang suba makita gati. Kita kéngkén lo. Makita majak lindung beli. Adi nginan buka jati sesapi, beli ngintip uling duri, cita dini misi tai. Wéh, Mangku Gedé. Mangku Gedé, Om sudah memsuaha, Om Sisawati. Ini masa patuh sing sing. Patuh cuma timpal aja. Wah, sing apal. Ora, Ndi. Wah, sing apal uri, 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 lagu. Apa? Apa? Wah, sing apal uri, uri, uri. Lirik. Lah, bang, uri, uri, uri. Lirik. Lah, bang, uri. Li malu né. Li bu malu né. Mandori né. Jet dana. Melengah. Ora, Ndi. Mana, nah? Mas, siap, jangan lain-lain kamu lagi. Adi bepinang. Nah, Adi bepinang, bungut sini. Oke. Adi ngindang. Adi ngindang. Awak gedé, adi ngindang. Ini takon dia mana orang. Adi ngindang, adi ngindang, adi ngindang. Mama udah. Gini. Magending. Oh, magending, magending, udah. Adi ngindang, gitu. Asik. Adi ngindang, buka kada sesapi, beli ngintip uli tuh, cek adi naik kemauan. Dadarerarerarera. Rasane kadi mani pilaksanane ngajak beli, dugas tibi saling isi. Ada sedih basangnya, ada sedih basangnya, ada sedih basangnya, ada sedih basangnya, ada sedih basangnya. Tahu dipati betul lah, sudah. Tidak, masih nganggon gending aja gitu loh. Seduk basangnya tahu tipat subet lah. Iya, bukan tahu masih ngawang rap. Eh, apa rap? Apa? Magenyek, kan? Magenyok. Magenyok. Terorera, terorera. nyebung kacang hijau, nyebung kacang hijau, nyebung. Oh, orang nak. Ya, dong Déwa Ratu. Dayanin suba, dayanin suba dong. Ini jangan ini kok nih. Udah limo nggih megang ngigel di. Ida Dwagung Medali. Durus, durus. Mantun, mantun, Bi. Ini melu, ini raja muda apa lagi yang jangan? Hah? Apa? Apa? Bisa pada pola ada. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Dwagung Putra Kliwon Saparwa. Pasti grek raja muda aduh. Raja muda sinten mangus. Mapidaweg titiang kadi para sangapura ngriyin atur ring Kliwon Saparwa. Duaning medal tenang. Mabusana saweluh. Inggih, Pak. Wiastu bengong titiang ngantenan katurunan Kliwon. Yen kepining dados durus mawacana sidaning sida titiang nampa nyuwun minakadi pakayunan Palungguh Cokor Dewa ledang sabaka titiang. Kawéntenan kadi mangkin kapidabdaban yadnya ring kahyangan sampun margi. Tanpa mantuk angga juru maka sami utamane pradya kula sane kawéntenan ring jagat iki sapunika. Memang sapunika. Wah, stroke raja muda. Wénten surut-surut manah. Ngaturang pangubakti ring linggih Ida Betara. Mugi riwastu. Panjak sami dia sapunika. Ngomong ngomong kita orang aja. Kita mencet ini parakannya dia. Siap raja. Maman. Apa maman? Apa ya orang? Raja layah dia memang. Tipat tahu bo, tipat sate bo. Paman, jangan. Jangan sedek kebasangan. Paman. Ya. Yan di mone-mone kadi rasa dika ngalih panjak lah ada bani kelinggih gelah, Paman. Dan sejaman nih mesti kuat mati. Asam surat. Asam surat ini, Kak. Paman. Ya. Yan mone kadi rasa yadnya sane gelar gelah sing itu, Paman. Aduh. Gonyang banyak gelah ngayah. Ini. Mungkin diduyuh ning adol ngayah, Paman. Ke jani gelah dot mececingak kemo madan kejeroan, Paman. Oh, kénten. Kewala Paman suba nawang. Sapunapi? Mone lantang ngelancing gelah. Tulung aja kisin kemo. Oh, kénten. Ini, ini. Ini durus. Ngiring-ngiringang beli. Gelah dot mececingak kemo nyi, Paman. Pang nawang kéngkén unduk ada di jeroan, Paman. Mangga patut sang maraga mudane jagat, patut terus. Nah, harus pang tawang. Ragane pang tawang. Kéngkén, Paman. Yang takut Palungguh Cokor Dewa terperosok. Ais terperosok. Paman. Yang Nih, nyén ngajak bungkil aja dua. Bungkilan. Iya, iya nih. Dikirain Palungguh Cokor Dewa. Niki memang cek-cek kablak niki. Ah, cek-cek kablak niki. Eh, penyeroan, baik, baik, baik. Titiang beli agung. Hah? Udah mau beli, Mai. Nah, beli tan éling ring ragan titiang. Eh, menyem nyiwak penyeroan. Titiang wantah raben beline beli. Dados nangis. Yan né tawang jarabi cang buhung dadi raja. Beli. Daripada cang mati metetek. Ibu. Puniki putran Cokor Dewa rauh Ratu. Ibu. Durusang, durusang. Sang Ratu. Ibu. Nah, dikit. Né pesun. Mulai pidan cang ngelah panak sang kéto. Iya, iya. Ibu, ah, mama. Iya, dia ngelah ura-ura. Eh, ini mana nak lihat, nah, katanya, nah. Jadi seksi, ya. Aja orang-orang caranya mapakaian kéto sih. Amun nganggo pakaian, bang sing ngaji seksi kan? Pronang bedé, né basang, nah. Yalah, bener, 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 bener. Nah, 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 nah. Né nak luh sing sopan, mirip sing nawang dini nak makarya agung, tuh ngelek-lek anggon siot ke pura. Iya, biasanya makaman. Dikasih ke pura sama papi. Dikasih, dikasih. Kamu men jangan ke pura. Oh, men. Oh, men, udah berapa hari? Aduh, hari kedua sekarang sedang sakit, ya, Nyok. Kalau men memang benar tidak boleh ke pura. Tapi di tempat pacarku, men biasa ke pura. Tidak boleh. Boleh. Men apa? Men gedé, men putu biasa ke pura. Terus kalau men udah pakai pembalut? Nggak pakai Softex. Tadi ke kamarnya ibu nggak ada Softex. Hah? Terus pakai apa? Pakai sambu. Aduh, bapak pikang kono. Aduh. Ah, apa ini? Ratu Ah, namanya siapa? Namaku Ayu. Ayu siapa? Ayu Sinta. Sinta siapa? Sindawang. Stres ini kan, ya. Ada anu Sindawang. Rencang ini kan. Tulung tiang jero, tulung tiang jero. Dong Déwa Ratu né mara seken luh asan. Iya, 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 pengayah, pengayah, rauh. Mai, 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 rauh, rauh. Aduh, uling ija ya kéné, Rai. Dong Déwa Ratu, Rai. Tulung, anak tiang ilang. Ah, ilang. Panak ilang? Oh. Né panaké? Yé. Aku anak. Kamu di sini, Mila, emang alun-alun tadi kamu masih di sini. Tadi aku mau lari sini, ada orang makarya, aku ke sini saja, Bu. Ya, kamu kenapa ikut bukan? Ini dia. Siapa punya anak ini? Oh, ini. Oh, ini iya apa anaknya? Ada. Adi, ba ngelah panak nu gedé basang. Oh. Ibu hamil lagi? Iya. Sudah berapa bulan? 40 tahun. Terus anaknya apa? Gajah. Kenapa gajah? Ini temulelenya. Ah, nama ibunya ini siapa? Ratna. Ratna siapa? Ratna Ngali. Kenapa tawa kamu? Kenapa? Jelas sama gue. Kau itu, balik, kamu kenapa? Ini apa? Aduh, aku ada satu beres, makanya. Oh, kayak lelakot ya. Tunggu di umur ngulah ketis begini dah. Pesen siu, pesen siu. Ah. Nah, aes, oh, aes. Nek, nek, léak gaul lah. Inilah pesen siu perwakilan Gianyar. Aes, oh. Ah. Ya, sekarang perwakilan Badung. Eh, sojot sing nawang pura nih. Nah, nah, malu. Ah, tumben tepuk nak gini. Ah, namanya siapa, Dek? Hah? Namanya siapa? Hah? Hah? Berarti nggak bohong, ya? Namanya siapa? Namanya siapa? Eh, namanya siapa? Apa? Namanya siapa? Susi Sawati. Namanya siapa? Kayak sing ngumah celana kayak gini. Bilang, namanya siapa? Ya. Yang bisa gue. Gisa. Gisa. Oh, Gisa. Artinya? Gigi sama. Oh, cocok. Kencang lah nyamuk ini dibi tanam cang hidup-hidup. Ya, udah lama aja di Bangkung. Hah? Hah? Bangkung? Hmm? Perwadan, Jen. Ilmu perwadan ya, basang. Oh, iya. Siapa ini? Aduh, Ida, Ida Dwagung Lingsir medal, aduh, durus, durus, aduh, Dwagung Lingsir. Engkén. Halo. Kenapa? Dingin-dingin awak gelem lo. Adi mara sih. Rumah sakit. Ada mau suntik aja baru. Adi mara sih. Aduh, kéné usah baru nyak sih kenyang kok. Aduh. Mulai lo, mulai lo. Aduh, dingin-dingin awak cang lo sekarang. Pendekar Raja Sakti. Aduh, Mas, kéné né. Mas. Mas. Kayak apa dana tuh? Kayak awak kebus. Jak saja jageran, cang nepukin dia beli tompel, beli sengap, beli sokil. Oke. Nak nyu. Hah? Eh, cuma aja ada kéné ada bén puang né. Iya. Wah. Cuma aja ada kéto né mau balik mati nah. Wah, kéto nah. Jadi kéto. Menjadi nanya bingung bener nih. Sekan-sekan maksudnya kan apa? Ada cang sing ngerti. Eh, beli ini sing berpikir sing dong apa tujuan beli nah, nganti modal ngaé gedé. Ada gedé. Masyarakat ada pang terhibur, yang ini yadnya gedé, berjalan lancar, yang punya gedé pekenyum. Manggala prawartaka sukses dadi panitia, bidang meragatang yadnya makejang, sing julian pedidi, sing julian ajak dado, kéwala ulian kebersamaan iraga. Nah, jani kanggoang malu amoné, kirang langkung lungsur geng pangampura, duaning bénjang naler wénten tumpek, tumpek ané madan tumpek kelurut, lan itu ngaturang bakti pangyak lulut asih sarwa prani, makejang. Saler, minakadi wénten ring bulan pitung dina, maring lah durusang nih, wénten ceritané liané malih. Ini kayak nika titiang satua tentang satua kesuargan nengok yadnya. Tapi kalau ada, Ji, mau bener nyatet. Oh, pipis ada. Bener kan? Wéh, apa kamu udah? Ayo, ratu-ratu sang kami rauh riki dumun tiang dengan raya. Menawi wénten iwang atur laksana titiang rikala titiang atur raya, titiang usut agung pangapura, titiang Sang Hyang Gunung Mas, titiang Tompel, titiang Sengap, Cokir, titiang Lumbung, titiang Cablak. Sareng anu wiwit dara sengko ngaduk, aduh, pangapura, aduh, paramasanti. Om Santi, Santi. Alon-alon.